Bueno, hoy te enseñaré a dibujar un botecito en medio del océano con algo de profundidad, algo de 3D, un pescador. Entonces empezamos haciendo el bote. Yo recomiendo mucho utilizar los colores negros en fondos blancos porque de verdad que genera un maravilloso efecto, porque va a resaltar mucho y se va a generar un buen contraste. Así de fácil es. Hacemos nuestro velero en medio de la hoja y con una pequeña inclinación hacia el frente, observando parte de la parte interior del bote. Y ojo que para generar contrastes vamos a jugar con varios tonos. Por ejemplo, atrás hemos puesto algunas líneas y de la parte casi de un tercio hacia la punta vamos a aplicarle únicamente un color oscuro para darle más contraste. Ahora en la parte superior jugamos con un personaje que va a acompañar y va a ir manejando el velerito. Perdón, el velerito no es, este es un botecito, solamente un pescador. Y vamos a hacer parte de sus pies. Está parado, está observando la parte del mar. Entonces este personaje va a ir con un pequeño, con una varita, ayudándose un poco en el mar. Tiene una mano, la mano derecha estirada, y allí reposa la varita que vamos a hacer. Entonces sube así, baja a este sector, va a ir algo así como palpando parte de la superficie, parte del mar o del lago, como lo quieran llamar. Y en la parte superior vamos a hacer un gorrito porque obviamente hace calor, entonces él no se quiere quemar. Vamos a jugar con el resto del efecto. Ya van viendo que muchas veces no necesitamos llenar toda la hoja con la esencia del dibujo, sino un fragmento. Y con solamente un fragmento es suficiente para comunicar a las personas de que están viendo un velerito o un efecto tridimensional. Ya van viendo, muy fácil, un color azul, únicamente le meto azul. Y ese azul le voy a generar un poco más de presión o más fuerte en la parte más cercana al bote para generar esa sombra. Y vamos a hacer un pequeño efecto espejo, la sombra que genera el pescador, más o menos por aquí en la mitad. Así de fácil es. Recuerda que estamos subiendo muchos videos en 3D, no te puedes perder este y los próximos que se vienen. Tenemos letras, nombres, números. Y espero que te haya gustado. Califica este tutorial de 1 a 10. No olvides de suscribirte. La campana de notificaciones tiene que activarla para poder saber cuando subimos un nuevo video.